käima ja Jüri. Ja. Tundub, et ma õpin ühe tehnilise nipi lõpuks täiesti ära. Näed, siit noolest. Ma panen kohe ka aktiivseks. Ja. Nii, aga siis ma rohkem ei sega, Jüri. No igaks juhuks andke märku, kui mu aeg hakkab lõpule jõudma, siis ma teen nagu kiiresti kokkuvõtte. Kõigepealt ma pean vabandama, et ma ei ole maakoolis õppinud, väikeses koolis olen õppinud suures linnakoolis, nagu tutvustuses öeldi, ja kui mul lapsed on õppinud kõik suures linnakoolides, no eneseõigustuseks ma võin öelda, et 8 aastat tagasi ma kirjutasin sellise artikli nagu kool on kogukonna süda ja see on ilmunud Õpetajate Lehes ja Postimees ka noppis selle üle ja saate internetist otsida. Et võib-olla on see kantud sellest, et ma sain nagu aru, millest ma olen ilma jäänud. Minu seosed võib-olla selliste väikeste maakoolidega kõigepealt on seotud Rosma kooliga, mille asutamisega ma olin seotud ja tükk aega olen ka jälginud nende tegevust. Unipiha kooliga seal nii Lembit Jakobsoni kui ka tema abikaasaga aastaid 10 suhelnud. Peedu kooli osas juhendasin magistritööd, mis käsitles selle kooli eellugu, mis sai nüüd sellise ilusa lõpu, eks ju. Seal oli vahepeal nagu päris rasked ajad. Ja nüüd, kui maakoolidest rääkida, siis mul osa lapselapsi õpib nüüd Ülenurme koolis, mis on ka nime poolest maakool, aga vist üks Eesti suuremaid kooli, seal on vist 6 paralleelklassi või rohkem isegi. Ja selle pealt ma tahaks ka öelda seda tegelikult, et võib-olla ma ei tea, nii kaua kui ma mäletan, ma olen rääkinud, et eelkõige see sõltub õpetajast. Et ka suures koolis on võimalik teha imelisi asju ja tegelikult ka väikses koolis võib asjad pussi minna. Aga nüüd edasi siis selle teema juurde tahaks öelda seda, et see on selline, kõigepealt selline suurem projekt, tegevusuuringuid ma olen ülikoolis juhendanud, teiselt poolt olen ka aidanud mitmel pool arengukavasid koostada, aga sellises mastaabis, nagu see projekt on, nii ka meie juhendajad Soomest ütlevad, et sellisel tasemel ei ole kuskil, et me tegelikult ka mingil määral leiutame seda asja. Ja siis juba alates sellest, et see projekt on kestnud juba alates aastast 2019, kuigi natuke võib-olla seoses Covidiga läks edasi, et ta on hästi mastaapne, seal on kogu maakond on taga või õigemini küll vald, eks ju. Ja partnerid on ka rahvusvaheliselt, on Trigon Akadeemia, mis on siis Saksa, Austria, Šveitsi juhtimise spetsialistid, siis on Üvasküla ülikool ja Euroopa lapsevanemate liit, kus nagu konkreetsemalt osalevad siis Leedu, Austria, Prantsusmaa, Sloveenia, Hispaania esindajad, et see on selline suurem projekt. Ja eesmärgid on siis mitte ainult nüüd ühe kooli tegevusuuring, vaid valmistada ette siis konsultandid, kes oskavad toetada kooli arenguprotsessi ja koos siis juhtkonnaga vastavaid eeldusi luua ja töötada siis välja vastavad koolitusprogrammid, luua siis selline rahvusvaheline haridusinstitutsioon, kes hakkab seda siis jätkuvalt tegema
ja töötada välja ka siis selline metoodika ja et see ei ole nüüd võib-olla siis ainult ühe kooli ja selle tõttu no, mastaap palju suurem. Ja koolitatud on 20 konsultanti, on loodud siis koos rahvusvaheliste partnerite juhtimisel need koolitusprogrammid, mis on ka inglise keeles olemas ja loodud on Juhtimiskultuuri Instituut ja praegu siis on selline tegevusuuring, no ma seletangi kolleegidele, et ta on nagu kahel tasemel tegevusuuring, ta on kooli jaoks tegevusuuring ja ta on ka meie jaoks tegevusuuring, et me uurime, kuidas seda tegevusuuringut läbi viia 3 Saaremaa koolis, millest juba oli juttu ja sellega siis mõte on, et aidata siis juba edasi konkreetseid koole nii Eestis kui ka huvi on siis mujal Euroopas juba. Ja kui siis see pealkiri Aivar mulle andis, et on tegevusuuring kooli arengu hindamiseks, siis ma jäin nagu mõtlema, et mis hindamiseks, et võib-olla, et kui see innustab kooli arengut ja toetab, aga mis siia hindamine siia puutub, aga siis võib-olla ikkagi puutub ja sellest siis juba räägin pikemalt ja selle tõttu siit tulenevad ka need märksõnad, millest ma siis edasi räägin. Ja alustaks võib-olla arengust, ma arvan, et see on võib-olla kõige tähtsam, miks me seda üldse teeme. Ja minu jaoks on areng kvalitatiivne muutus. Aivar rõhutas, et on igal juhul oluline ka uuel tasemel suhted, aga ma ei tea, kas ma kõigile oma üliõpilastel, aga aeg-ajalt ikka rõhutan, et tegelikult kõige parem on see, kui see tulemus on midagi ootamatut, et me oleme harjunud sellega, et me seame eesmärgid ja eesmärkide seamine on väga õige ja siis hiljem nüüd kokkuvõtete tegemisel minu seisukoht on see, et kui me saavutame need eesmärgid, siis on hästi, aga veel parem on, kui me saavutame midagi enamat kui seda, mida me ei osanud üldse tahta ja seda ma nimetaksin just nagu kõrgemal tasemel kvalitatiivne muutus. Et me oleme valmis millekski uueks ja avatud, et me ei ole nagu kramplikult selle küljes, mida me kavandasime. Ja teine mõte, mis ma tahaks öelda, mida ka Aivar ütles, et ühtegi negatiivset asja ei tohi rääkida, aga vist siin on ainuke lause, minu negatiivne siin selles ettekandes on see, et praegu on põhikooli ja gümnaasiumi seaduse alusel võimalik teha selline kooli arengukava, kus tegevusest ei ole üldse juttu. Et siin osad inimesed on avaldanud imestust, et kas see on tõesti nii, aga võtke seadus lahti ja siis te näete selle. Varem oli tõepoolest seal ka, et arengukava osa on tegevuskava, aga see jäeti välja. Et ma lihtsalt rõhutan, miks ma seda siia toon, et kui me teeme tegevusuuringut, siis ilma tegevust, et me ei saa seda. Ma ei kujuta ette, kuidas seda tegevusuuringut teha, kui meil ei ole nagu tegevustest juttu. Ja mis siis need tegevused on? Et esiteks, kui me tegevustest räägime, siis alati tuleb kõigepealt vaadata, millised on erinevad variandid. Et mitte nii, et me kuulsime, naaberkoolis tehakse nii, me teeme ka täpselt nii, eks ju. Vaatame kõigepealt läbi, millised on veel võimalused ja siis alles otsustame. Järgmine teema on, et mis asi on eesmärk. Sageli me teeme lihtsalt, ehitame mingi maja valmis, aga pärast selgub, et Eestis 2 näidet, ma tean, et ehitati vanadekodu valmis, aga ei olnud ühtegi vanurit sinna panna. Lihtsalt, et oli teada, et meil on, eks ju, teeme ehitame, eks ju, vanadekodu, aga miks me seda teeme? Väga oluline on läbi mõelda, kes on vastutaja. Sageli on nendes arengukavades, et vastutab igal pool direktor, võib-olla see ei ole ka õige, et kaudselt küll, aga nagu tuleks nagu konkreetsemaks. Kellega koos neid asju tehakse ja kelle vastu. Ma olen osalenud ühel koolitusel, kus rõhutati, et see on kõige olulisem ongi vaadata, et kes on vastu ja üritada nendega nagu töötada ja leida mingi konsensus. Millised on vajalikud tingimused selleks tegevuseks, eks ju?
millised on saavutamise kriteeriumid, mille alusel me ütleme, et see asi on tehtud, eks ju, toon näide seesama, eks ju, vanade kodude, eks ju, kas see kriteerium on see, et see maja on valmis või kriteerium on see, et nendel vanuritel on seal hea elada, eks ju, et see tuleb nagu läbi mõelda, mis on. Keda selle eest teavitatakse, et neid asju üldse tehakse, et millised on tähtajad, kui tähtis see tegevus on, läbi alati kaaluda ja ka selline järjekord, mis on vaja ennem teha, mis on hiljem teha, need asjad on omavahel seotud, et ei ole võimalik teha seda ennem, millel on mingi eeldustegevuseks. Ja siis nüüd edasi tegevusuuringu juurde juba siin siis ongi, et ennem kui hakatakse midagi tegema, peaks siis olukorda analüüsima, sõnastama probleemid, soovitud tulemused, leppida kokku tähtajad ja kriteeriumid ja nagu ma ütlesin, ka kaaluda erinevaid variante. Ja nüüd üks asi, mis võib-olla sellele projektile on eripärane, mida meie esindame, et seal on olemas see meie väljaspool Saaremaalt inimeste grupp, eks ju, kriitilised sõbrad, kes aitavad seda olukorda analüüsida, sõnastada probleemi ja võib-olla ka motiveerida siis selle alustatuga lõpu minema ja kui on ka teatud tagasilööki, see on jällegi selline üldine seaduspärasus, et iga uuendusega tekivad tagasilöögid, et siis on ka selline väljaspoolt tulev kriitiline sõber, võib-olla see aitab nendest tagasilöökidest üle saada. Et kuna meie siin eesmärk oligi selliseid kogemusi jagada ja nendest õppida, siis ka teilt, eks ju, et kui te siin sõna võtate, siis et võib-olla kuidas teie olete selliseid kriitilisi sõpru kasutanud ja kaasanud. Ja mõte, kuna see tegevusuuringut ka nii-öelda dokumenteeritakse, siis see võimaldab endal ja teistel saadud kogemustest õppida, eks ju, see on ka kindlasti oluline. Nüüd me oleme palju rääkinud siin täna juba kaasamisest, mina kasutaksin pigem sellist sõna nagu osalus ja mõte on siis selles, et inimesed siis osalevad, mitte neid ei kaasata ja miks see vajalik on, et kui inimesed on eelnevalt arutanud nendes ettevalmistuses, siis see asi, kui see on kokku lepitud, siis hakatakse ellu viima. Et üks selline anekdootlik näide, mis ma olen hästi tihti loengutel rääkinud, on 2 firma läbirääkimised, kui üks firma saadab esinduse ja teine saadab esinduse ja siis peetakse päev otsa läbirääkimine ja esimene firma tahab nagu juba kokku leppida, teine ütleb, et ei, et saame 6 aja pärast uuesti kokku, siis on esimesel firmal on samad inimesed, teisel firmal on uued inimesed, esimene natuke segadus, et miks need uued inimesed on, me ju rääkisime teistega, küll räägitakse veel, esimene ikkagi juba tahaks nagu alla kirjutada, teine ütleb, et saame 6 aja pärast uuesti kokku. Me saame siis 6 aja pärast uuesti kokku, seal on jälle uued inimesed, esimene firma on juba nagu segaduses ja juba käega löömas, no siis lõpetatakse ära. Teine firma ütleb, et me homme saadame siis toodangu välja. Esimene firma ütleb, oot, me peame mõtlema, mis me selle toodanguga peale hakkame. Et see ongi see, et kui need asjad on nagu enne läbi mõeldud, siis on võimalik kohe hakata rakendama, kui see asi võetakse otsus välja, valmis ja siis alles hakatakse mõtlema, kuidas seda rakendada, siis see võib palju rohkem aega võtta. Ja siis nagu teine selline seaduspärasus, mida mina ei ole välja mõelnud, aga mul autor ei ole meeles, see on nii ammu juba kuskilt loetud, et kui inimesed on osalenud selle asja ettevalmistamisel, siis nad otsivad võimalusi, kuidas seda ellu viia. Kui neid ei ole kaasatud, siis nad otsivad õigustusi, miks seda mitte teha. Või kui nad ei boikoteeri, siis paremal juhul nad lähevad lihtsalt minema, aga nad ei aita seda ellu viia, et see on ka selline mõte, miks tasub ikkagi seda osalust teha, kuigi arvatakse, et see võib olla nagu aja raiskamine. Ja siit sellised soovitused, et
kui keegi teeb ettepaneku ja te sellest ettepanekust aru ei saa, siis paluge selgitada ja põhjendada, mitte lihtsalt tagasi lükata. Kui jäi selgitamata, milliseid ettepanekuid oodatakse ja esitatakse natuke teist laadi ettepanekud, siis jätka aeg ja võimalus ikkagi siis esitada nagu õieti need ettepanekud. Sõnastage ühiselt probleemid ja eesmärgid ning alles seejärel tegevused, et mitte niiviisi, et need eesmärgid ja tegevused on ei tea kust tulnud ja siis tahetakse kohe hakata tegevusi tegema. Andke siis ettepanekute esitamiseks piisavalt aega. Nüüd järgmine asi, mida ma väga oluliseks pean, on see, et kui tuleb mingisugune uus versioon, siis tooge välja, mis selles muutus. Nüüd uued sellised vormid annavad ju näidalusvõimalus lihtsalt kas maha kriipsutada või seda on väga lihtne teha tegelikult, aga see on eeldada, et kõigil on meeles, mis seal täpselt eelmises oli kirjas ja mis on nüüd uus, on väga keeruline. Siis see, mida ma olen juba korduvalt rõhutanud, et kui on üks variant, siis näidake, millised variandid veel on ja mille poolest see teie poolt pakutud variant parem on. Kaasake kõik osapooled, et sellest on vähe kasu ja mulle tundub ka täna juba oli siin sageli nagu osadel jäi, et nagu kaasatud olid kõik, aga minu meelest osad inimesed ikka jäid veel kaasamata, et vaadake, et võib-olla keegi jäi. Näiteks üks väga hea mõte oli siin, et ka naaberkoolidega on vaja koostööd teha. Järelikult, kui te teete mingit arutelu, siis peaks olema ka nende esindajad kaasatud, mitte ainult teie, ja nii edasi. Et see on muuseas olnud üks minu põhimõtted, et kui ma kellegi aitan neid arengukavasid teha, et siis peavad olema need naabrid kaasatud. Ja piisav ja tõene ja hästi struktureeritud taustainformatsioon otsuste tegemiseks, et ma juba silmsidelt nägin, et te saite aru, et need näited on toodud mingite negatiivsete näidete poolt, kus nii ei ole tehtud ja tegelikult siis võib-olla nüüd hakatakse siis paremini tegema. Nüüd edasi selline märksõna nagu kool. Kool on minu jaoks mitte ainult juhtkond, vaid ta on ka õpetajad, lapsevanemad ja kogukond. Ja just see seal Saaremaal arutades mingi hetk jõudis mulle koju, et kui oluline on see lapsevanemad, et tõesti lapse areng ei toimu ainult koolis. Lapse areng toimub ka koolis ja kodus ja selle tõttu, kui me seame eesmärgiks, et see nagu kooli eesmärk on lapse areng, siis saab seda ainult teha koostöös koduga, et see ei ole ainult koolis. Ja kogukond, selle juurde ma tulen veel hiljem, et ma pean seda väga oluliseks. Ja tegevusuuring koolis, siis olekski siis see, et kõik need huvigrupid osalevad uuenduste kavandamisel, rakendamisel ja hindamisel. Ja miks see on ka oluline, seda tahaks rõhutada, et nemad valdavad seda algset informatsiooni. Siin kuskil juba jooksis läbi, et sageli on see viga, et tohutu aeg kulutatakse informatsiooni kogumiseks, juhtkond kogub informatsiooni, palkab mingid uurijad. Mina ütlen selle sotsioloogi peale, et tavaliselt selleks ajaks, kui seda arengukava hakatakse tegema, siis on see informatsioon juba vananenud. Aga kui me nüüd kaasame lapsevanemad, õpilased ja õpetajad kohe sellesse protsessi, nemad kannavad vahetult seda informatsiooni ja saab nagu palju operatiivsemalt tegutseda. Ja miks on siis veel oluline õpetajate osalus, see suurendab nende motiveeritust. Õpilaste osalus aitab kujundada ennast juhtivaid õppijaid, kes vastavad küsimustele nii nagu siin TIU uuringus näidati, aga see eeldabki seda, et nad saavad osaleda selles protsessis. Lapsevanemate osalus muudab lapsevanemad kooli osaks ja sellest ma ka juba rõhutasin, et see on hästi oluline. Kogukonna osalus aitab aru saada, miks kool toimib ja mis seal koolis toimub, et kogukond oleks valmis rohkem panustama kooli toetamiseks, et selline, sinna on juba
üle 30 aasta tagasi, kui Soome tuli selline informatsioon, et miks seal koolid väga oluliseks peavad seda koostööd kogukonnaga, et põhjendada, et miks vald peab koolile nii palju maksma. Et arusaamine, et see kool ei ole mitte ainult lastele selle hariduse andmiseks, vaid kool on midagi enamat, eks ju, ja see ongi vaja nagu kogukonnaga läbi arutada, mis on see midagi enamat. Ja vastasel juhul, kui seda ei tehta, siis see ei ole enam nagu kooli arengukava, vaid see oleks siis juhtkonna või konsultantide arengukava ja sellest on vähe kasu. Ja siin nüüd ongi siis kooli ja kogukonna seos, eks ju, et esiteks kooliruume, rajatisi, sisseseadet, et seda saab kasutada palju laiemalt. Eestis ei ole see kahjuks nii levinud. Siin välismaas ringi käies on palju rohkem selliseid näiteid, kus tõesti neid ruume kasutatakse ka õhtul, ka näiteks huvitegevuseks ja ka täiskasvanud saavad seal oma koosolekuid pidada, kontserte pidada ja nii edasi. Õpetajad, jällegi, et ka õpetajad on ressurss, eks ju, nad saavad osaleda ka laururingis, nad saavad juhendada midagi, õpilased. On huvitav selline liikumine, õnneks on ka Eestisse nad jõudnud see, et õpetajatele või õpilastele õpetatakse seda nagu ühiskonna teenimist, et nad mingi aeg teevad midagi kogukonna heaks, eks ju, ja see on nüüd üks võimalus ka seda siis nagu kogukonnal tõesti sellest kasu saada. Aga kindlasti siin on nagu variante hästi palju, kuidas neid õpilasi kasutada kui ressurssi, siis sündmused, et noh, te olete ka võib-olla kõik filmides näinud, aga kui ma kuskil seal 30 aastat tagasi Ameerika Ühendriikidesse sattusin, siis seal oli mul nagu ise võimalik näha, et kooli spordivõistlus on kogukonnale väga oluline üritus, eks ju. Me ei saa siin meistriliiga võistlustele ka nii palju pealtvaatajaid, kui seal on mingisuguse kahe kohaliku kooli omavahelisel võistlusel. Teine selline positiivne näide tuleb sellest Peedu koolist, kus oli varasemalt seal selline praktika näiteks, et kui kooli lõpuaktus, et see on kogu küla tuleb sinna kokku, et sinna ei tule ainult lapsevanemad, see on kogu kogukonna üritus ja selliseid asju, ühiseid tehtavaid asju on ilmselt rohkem. Ja kokkuvõttes, eks ju, et kool ja kogukond, et ühelt poolt on kool nagu kogukonnale ressurss, aga teiselt poolt ka turg, eks ju, et sinna saab, eks ju, kas või need mahetootjad saavad sinna oma tooteid anda, see annab nagu mingisugust rakendust, tööhõivet sellele kogukonnale, et läbi mõelda ja selle tõttu, minu meelest ongi, mis on väga suur viga ongi neil, et meie nendes kooli arengukavades see aspekt on üldjuhul välja jäänud. Ma võin nagu kihla vedada ja kui keegi nagu pärast ütleb repliigi, et teie arengukavas on need sees ja see arengukava ei ole minu juhendamisel koostatud, siis ma oleksin väga õnnelik, eks ju. Ma tean, et mõnel on see sees, aga seal oli minu käsi ka mängus, eks ju. Nii ja Saaremaa projekti eripära on siin nende ettevalmistuste ja tegevuste avalikustamine, et on see põhimõte, et meil ka nii osalejaid informeerime kui ka kohalikku ajakirjandust ja kooli kodulehel, et anname ülevaadet, kuidas see toimib. Teiseks huvigruppide koolitamine, et seal on planeeritud lapsevanematele, õpetajatele koolitused ja kindlasti on, kuna selle nimes ka oli hoolekogu, siis oli mõte selles, et suurendada hoolekogu rolli ja ma siin nagu rõhutaksin, et hoolekogu ei ole mitte lapsevanemate esindusorgan, vaid hoolekogus on olemas ka pidaja esindajad, õpetajate esindajad ja õpilaste esindajad, et see hoolekogu olekski see organ, kes võtaksid need 3 või 4 huvigruppi kokku, millest meil on siin juttu olnud. Ja siis on nagu võimalus ka selle käigus erinevaid meetodeid kasutada, mida te õpite võib-olla ka saate mujal kasutada. Ja kuna ma nüüd alguses rääkisin hindamisest, siis võib-olla nagu kordamiseks tuleta meelde, et mis siis hindamisega seotud on, eks ju. Esiteks see, et me hindame
seda, kas me oleme need tulemused saavutanud või ei ole. Ja eriti hea hinde saab siis, kui me ei ole tulemusi saavutanud, vaid oleme midagi muud saavutanud. Teiseks, et meil peaksid olema need sõnastatud kriteeriumid, et kui me hindame, siis meil peaks olema mitte see, et kas me ehitasime selle maja, aga meil peaks olema need sõnastatud kriteeriumid, mille järgi me hindame, kas me saime neid tulemusi selle tegevusega. Ja kindlasti see, et kes on need hindajad. Hindajad ei ole mitte mingisugune väljaspoolt tulev meeskond või ainult juhtkond, vaid tegelikult kõigil peaks olema kaasa rääkida ka selles, et kas see on nüüd see, mis me tahtsime. Ja siis kokkuvõte, et juhtkond, õpetajad, õpilased, lapsevanemad, kogukond ja kriitilised sõbrad osalevad koos uuenduste realistlikul kavandamisel, elluviimisel, tulemuste hindamisel ja uute uuenduste ettevalmistamisel. Siin on nagu kogu selle ettekande osas uus märksõna realistlik. Selle ma lisasin siin kunagi hiljem, sest mulle tundub, et see on hästi oluline rõhutada, et hästi tihti, ma ei tea, nüüd vist juba 3. kord ma negatiivselt ütlen, palun vabandust ette, et meil kipuvad olema need arengukavad või tegevusplaanid liiga utopistlikud ja siis selle tõttu kuidagi võetakse seisukoht, et me ei hakkagi seda ellu viima, kuna seda ei ole nagu nii võimalik teha. Et kui see kavandamine oleks realistlik, siis oleks ka suurem tõenäosus, et ellu viiakse, aga tundub, et ma tulin nagu ajaga toime. Suur tänu, Jüri, et natukene võib-olla ma avan selle projekti tausta veel, et mul on endal olnud au selle projekti päris alguse juures olla ja mul on suur südamest siiras tänu nii Jürile kui Tiiule muuseas, kes on tänaseks siis selle projekti teaduspoolega kaasas. Aga mul on ka hea meel öelda, et siin saalis viibib täna minu hea sõber Hillar Lõhmussaar, kellega me kunagi joonistasime selle projekti esmase idee kokku ja palun lehvita, et inimesed näeksid sind. Ja hästi põgusalt ma avan võib-olla seda, et miks me üldse tegelikult selle projekti käivitasime. Sest küsimus on, et Eesti kultuur on metsa, mere ja maakultuur ja seda saab viljeleda, seda saab evida maal. Linnas võib konservi teha, käia muuseumis vaatamas, aga seda ei saa elada seal. See tähendab seda, et kui me soovime oma kultuuri jätkusuutlikkust, siis meil on vaja maal elada. Nüüd on küsimus, kuidas me seal maal elame? Ja vastus on kogukondades. Täna oleme me kahjuks liikunud üsna palju sellest kogukondlikkusest kuidagi nagu sinna linna. Okei, me teeme linnas ka ägedaid asju, kalamaja ja supilinn ja kõik need ägedad asjad, aga meil on ikkagi vaja nüüd teha seda pööret, maale tagasi minemise pööret. Ja võt siin sai siis kunagi, kui Jüriga alustasime, tegime 2018 veel selle projekti eeltööna, tegime Saaremaal küsitluse, et kuidas siis nagu kooli kogukonnad näevad ennast, et kas nad on nagu valmis need hoolekogud võtma suuremat vastutust. Ja ausalt öeldes, mina istusin maas õnneks, ma ei tea, mis Jüri tegi, kui vastused tulid ja kuidas ta neid luges, aga sealt selgus, et tegelikult lapsevanemad tundsid, et jumalast okei, keegi teine otsustab seal kuskil ja teeb keegi ära, direktor teeb ära, meil on kogu aeg olnud niimoodi, direktor ütleb, kuidas on, direktor ütleb, kes on hoolekogu juht, direktor ütleb seda, kirjutab, saatab, me kirjutame, lööme kummitempli alla ja asi tants. Ja siis õnneks me leidsime ikkagi mõned koolid, kus need asjad on natuke teistmoodi. Ja siis me otsustasime teha seda, mis me oleme nüüd tänu siin ägedatele inimestele Avinurmest oleme suutnud teha. Me oleme otsinud kokku nagu positiivse vaatega inimesed, kes usuvad seda, et tulevik on olemas ja see on helge.
hoolimata sellest, et täna on seda, mis tulevikus väetiseks muutub rohkem kui vaja. Ja me saime sellise koosluse, leidsime Saaremaalt need koolid, muuseas Madis, kes siis toona oli ka veel, polnud tagasi astunud seoses selle hirmsa asjaga, siis oli ta juhtpositsioonil ja otsustas ära, et kui meie leiame need koolid, kus on lapsevanemad, kes on valmis õppima, kes on valmis ennast viima koolijuhile koostööpartneriks olemise tasandile, siis tema on valmis tagama selle, et poliitiliselt me jõuame siis kokkulepetele, et nendes koolides saab teha imelisi asju. Ja muuseas, Lastevanemate Liit on aastate jooksul proovinud teha hästi palju grupiviisiliselt seaduse muudatuse ettepanekuid ja me oleme olnud palju ebaefektiivsemad kui Jüri üksinda. Sest ma ei tea, mis nippe mööda Jüri on ikkagi suutnud mingisugust muudatusi viia, aga üks muudatus on oluline. 2013 oli see, kui sai sisse see, et paragrahv 73 BGS lõige 1, mis ütleb, et kooli hoolekogu võib teha ettepanekuid kooli omanikule kooli paremaks juhtimiseks. Ja see väga tähelepanematu nähtus tegi võimalikuks minna ja öelda, et kuule, me tahaksime, et koolis oleks jagatud eelarve või et me soovime, et kooli juhti valiks kooli kogukond ja nii edasi. Ja see on võimalik, see on seadusega võimalik. Mitte miski ei takista meil seda teha, juhul kui me saame kohaliku omavalitsuse kooli omanikuga kokkuleppele. Ja küsimus ongi, kuidas neid kokkuleppeid sõlmida, nii et me ei tõuka kedagi platsilt välja ja nii, et me ei välista mitte kedagi, vaid me toome need vastandid kokku ja suudame selle keskkonna luua. Ja vot selle jaoks me hakkasime seda projekti tegelikult kirjutama ja sellega me oleme siis nüüd jõudnud sinnamaale, et meil ei ole 8 konsultanti koolitatud, vaid meil on 20 Eestis, kõik sama raha eest. Ja meil on nagu suurepärased koostööpartnerid Soomest, kes on nüüd siis tulnud ja õpetavad meil seda tegevusuuringu kasutamist. Ja meil on suurepärased õpetajad omal, eks ju, Jüri ja Tiiu näol, kes aitavad siis oma senist teadmist, oskust ja praktikasse rakendada. Ja me selle aasta lõpus jõuame sinnamaani, et me tegelikult oleme Saaremaal saanud kogemuse, mida me siis võime rakendada praktikasse. Saaremaa sõbrad natukene mürgiselt ütlesid mulle, et ma olen juhtumisi hiidlane. Ütlesid, et teed siin inimkatsed naabersaare peal ära ja siis hakkad oma saare peal ehitama. Noh, me tegelikult ikkagi teeme neid katseid juba ka mujal üle Eesti ja isegi Hiiumaal on üks kool praegu juba lõpetab praegu oma esimest õppeaastat ja Margarita on meil siin ka teisel pool selle kooli süda ja hing on täna kaasa elamas. Ja ma tahan selle kõigega öelda, et meil on tegelikult helge tulevik ja meil on hullult ägedaid uusi tegijaid ja meil on hullult ägedaid vanu tegijaid, kes on valmis uut moodi mõtlema. Ja mulle väga meeldib see Jüri, ütleme, et võib-olla ta ei ütle seda nii hästi välja, aga see mõte, et kui sa sead endale plaanid, siis tegeliku edu võib öelda, tuleb läbi selle ja tegeliku arengut läbi selle, kui sa saavutad midagi palju enamat, saavutad midagi sellist, mis on wow, sa ei osanud seda oodatagi. Ja võt see tegevusuuring, mida me Saaremaal viime läbi ja millest praegu meil on veel vara natukene rääkida sellest, kuhu me välja oleme jõudnud, aga mille üldolemust Jüri kirjeldas, siis järgmise aasta teisel maakoolide hariduskonverentsil me räägime siin Avinurmes sellest juba lähemalt. Aga nüüd on kiiresti veel see, et kas keegi tahab küsida, ennem kui ma esitan selle stampküsimuse, et Jüri, mis asi on hariduse kvaliteet? Kas keegi tahab ennem veel midagi küsida? Okei, kohvikoos. No, ta räägi, vastab oma küsimusest ära. Et kuna järgmine esineja minu
üliõpilane, siis ma ei taha tema aega sisse sõita, ma vastan väga lühidalt. Jah, aga siis tema ajaks tulete kõigil ajal kohale ja olete juba valmis ootama. Ja kuna ma teadsin, mis küsimus on, siis on mul ka vastus nagu valmis mõeldud, et tegelikult hariduse kvaliteet on see, mis nendest lastest saab pärast kooli lõpetamist. Ja sellepärast, et kui ma rääkisin, ma olen lõpetanud nii-öelda eliitkooli, kus alustas 42 last, aga nendest lõpetas minu meelest vast 20 heal juhul, siis küsimus on see, et kas see nüüd on ühelt poolt hea, kui nad kõik said ülikooli sisse või mis saab nendest 22-st, kas see oli ikkagi kvaliteetne ja kuni selleni, et ma ei ole veel õnnestunud kontrollida, aga nimi ja sünniaasta klapib, et üks tuntud sarimõrvar on ka nagu sama nimega kui üks meie klassist välja langenud õpilane, et kas see on kvaliteetne või ei ole, et see on nüüd, et selline, ka see väljalangemine üldse on tegelikult ka üks teema, eks ju, et kas see on. Ja teine, mis ma tahtsin öelda, on see, et heaoluga tuleb natuke ettevaatlik olla, sest ma olen seda usku, et kui me tahame saada koostööfaasi, siis tuleb läbi teha konfliktifaas. Ja mulle tundub, et paljud tegelikult kardavad seda konfliktifaasi ja jäävadki kõik sinna alguses sõltuvuse faasi, eks ju, justkui nagu kõik on nagu pealtnäha tore, mitte midagi konflikti ei ole, aga koostööd ka ei ole. Et selles suhtes ma olen natukene ettevaatlik selle heaoluga, mul on üks negatiivne kogemus, kus mul võeti kursus käest ära, kuna see oli just jõudnud konfliktifaasi ja siis tehti seal uuring ja leiti, et kõik on väga halvasti. Aga mina vastupidi, eks ju, tulen koju ja ütlen, et oi, super, mul on kursus jõudnud konfliktifaasi, sest varsti me jõuame nüüd koostööfaasi, eks ju. Ma olen selle üle õnnelik, eks ju, et selle tõttu ma olen natukene ettevaatlik selles suhtes, kes väidavad, et nad ei tea, mis asi on konflikt. No nii, aga Jüri, palun kohtu Margega.